Ovie do me ni fi o. E mot na ya bi e, e ya bi e. Na we mi ko mi ye ke. Agbon ve mi re ba. Agbon no dege ya re ba. Apart for imi no wu ne we. E you we. O degi me eva. Na we for Purity. Forgive me. Forgive me. E ma we for. Gbina me. For me, I don too suffer follow you. I go heaven, I come back. When I get belle, this man beat me, police carry am. Na me and my children go dig am. This man go carry motor for nowhere to nowhere. I go dey tell am, I no dey carry motor again. That police dey call me. When dem wan take come carry am, because dem know say paper don dey finish. This man paper go finish on the 26th of January. Police call me on the 8th, abi on the 9th of January. Because of the motor wey e carry o. I don't know why, I don't know too. Marewa, Ibasa be don gbado. Ije adase, iye tame. Osti, egi mwe muta. E mo ya te nu e. E gi se ba na pa yo wa lere. Ah, ata mi je. Women no go me. We je Purity. We mo gunye yo ware. Ah, ata mi oti e no dio. Ere to si. Women, o gunye yo ware. Oche wo wa for the Barcelona, rude 20 euro. Wo ma pay that me. O ma mi oche lo ta wo ma da no le la le je. Ade to lu si na. No do ya lo le se le ni ana. No do ya te bo me. Agbore yi e we yi ne. Iya e five father, five children. My children are not five father, five children. Never. My children don't be like that. I still born two for one man, born my best son. All because of documents. Even when the boy even want me, I know I say I don't want call you. Ma, do me something small. I don't get sense. I say I don't want again. Even when the two children father even dey where I dey, the man lean down, dey beg me. Doris, on va faire un autre bébé, on va marier. Je dis, je veux plus. Je veux pas toi. Je veux pas toi. Je veux plus. I mean, na the Ghana man wey dey take dey laugh me. When I take care of the children, wey still dey try. When I leave the boy, dey say, because if somebody dey go Ghana, he no go fit take care of his children. Okay, you, as a Nigerian man, wey be say you be Benin man, wey be say you be Benin man like me, the same country with me, the rest no deceive me. Na me use my hand take throw away. I wish na this time when I get sense, I will use my own hand to repair my own house. But you, when I even see it's okay, I don get sense. I don't know wetin be relationship when I see enter, but when I see you, I never dey dream say my dream come say no be truth. My dream is always right. I see say you don born, you don get wife and children for Nigeria. I send you the picture, send you everything. You go call me wish. How I take see? I tell you say Austin, I no want again o. I say you comot for Barcelona because your sister pursue you. You no get where you go go again. Now you take come here. Now you take come stay here. Wey you take do me everything wey you do me so. Wey you dey give me baby, wey you no take care of. Wey be say your son dey go Nigeria, you no say give me anything. Since Purity was born, swear, if you don ever bring your money, say na the work wey you dey work, and you don bring am, say make dem take buy something for this girl. Even only the ones wey you give me money, na when dem give you Aduro money, na you give me 80 euro, no be even wetin you give me the Aduro card. Make I go buy things for Purity. Only that thing that you don buy for Purity. If anything dey wey you don ever do as a father, talk am. Talk am, make the world dey hear you o. Talk am, make dem dey see you. Because na the place wey e bad, na una dey share. Na the place wey I for dey wrong or wey I for dey talk, wey I for dey get pain, na una for dey talk. And the last thing wey I go talk again be say, if Austin Ogemoji continue to insult me, to call my elder sister, insult her, send my elder sister address house, give me, even send her give the husband. Say dem say he go burn the house. As I say he don get the address, he go say, "Oya, kill am." He go go kill my pikin, kill my sister, kill my sister children, do everything. I no still shake because why? Yahweh, I'm a hook. Emaya no lelele. When you are ladian, is a banger. You dey call me, dey talk rubbish to my ear. You know wetin Purity do you? I will see say you already call me since. You already see wetin Papa Purity do. I be like my producer, Larry Paris. You see wetin Papa Purity do? I know my other sister, Ceci Osas. I mean, that's wetin Papa Purity do. I know that he's my husband. I know that his children wey dey Nigeria, wey are my sister children. I be na the children wey I born for Europe here, wey be say I dey labor room. This boy dey talk to another woman for phone. Dey show my children like this. He dey help me dey look children. Say I go do ashawo. Na he dey look the children for me. When I come, my senior pikin tell me, I had to use system to find the girl number. I really see the girl, Juliet. If she dey watch me, she go see me for this time Facebook today. I call the girl, the girl explain everything to me. I tell her, say, "My sister, na hospital that I dey. Na the man give me belle, I wan go ashawo road. I go labor room." I mean, na the money wey I dey send for your wife. When your children take pay school fees before dem start to dey give you their duro wey you no even take care of your pikin. I mean, na the time wey I send money go give your mama for Nigeria, make dem chop. Even when I no get money, you were in this house, you even use the thing laugh me. Thank God say God know say I no even sleep with that oyibo man one day. As that man dey give me the money, I start dey give God Austin wey take say give me children. Dem come reach today, he tell my elder sister say na so me use the belle take go fuck. Na so me go show me to the extent the whole wide world will hate me. All because say I no want again. All because I say go meet your wife for Nigeria. And I still call your wife. Tell your wife say, I no meet person husband o. I be bad woman go use ojuju carry your husband for your hand because your wife, your husband tell me say he no get wife. He swear with him mama wey e dey life. If he get children, if he get wife, if I lie, I even look at, I can't swear with my baby anymore. If I lie, God dey look me. This man swear with his children, his three children. IK, Osari, and Keith. Use the take swear if he don born for him life. Make him mama wey dey life go forgive him another time. I have to suffer for Austin hand. Wey no get dey find my guy number, say make dem send am picture. If my boyfriend be person wey be bad person, everything wey Austin don tell am, Even the thing wey e reach, e need to even go to social media sef. Make e fit tell una say make una no dey judge this woman again. But because say the matter e no concern am, why dey talk this thing? Because of that useless Enogie. Talk the matter the way it is. You no find my boyfriend, 'cause the man no do you anything. Dey hear me so? You can insult me, insult my life. Only the people wey I know say una no fit insult for my own life as I come so, na my boyfriend and my children. Dey hear me so? Enogie, you can insult my generation sef as you want, minus my children. I don't give a fuck. Now when you go call, go tell her say leave this woman alone in peace. She say she no want you again. Na by force to born boy? Na me say make your Ijaw children no fair? Abi na me be God wey dey give five children? I don't understand you. You get one boy for Nigeria, you get two girls. E no reach you. You say woman no dey born one pikin for you. Is it by force? Is it by force? Osi oge roje by force you know her. You know what time by force you know her. Nareni waje o. Nareni waje. E don even enter prison. Even though e don enter, say, tell me money wey be say e go pay for him life, say e no go ever near me again. Which na wetin I promise your mama. Even a family, you know, my family know what I'm going through. They know everything about me. Even some of my friends, they know the thing wey I dey pass through. They know the pain. Even the man don even insult some of them. Whether na juju dey use for una, I no understand. Whether na sham e use, which is the sham no reach where I dey, I no understand. I dey cry on top of you. I no understand. Upon everything, I still get the man, I still dey take care of your pikin. I still get the man. There are a lot of mothers wey I see, whether Nigeria or Congo or Cameroon, wey dey abandon their children to enjoy their life, but I'm not like that. I still stand by my children. Even though una go meet am inside social today, say, see this video wey this girl don talk, I don forget o. This woman, she no let anything to do with children. I don slap white man, the bus driver wey dey carry my children go school. He don get a come down, dey mad. Na pikin I dey touch, I no understand. The headmistress, I mean the headmaster, need to call me, tell me say, na children, I okay, na the man wey dey my pikin body, you fit come do me check to the call of back. I understand you. Or because I be Nigeria, I be Africa, I will give her for you. There I say be Africa. I will try again for your life. My son was there. The neighbor was there begging me. Oh, your mom is okay. It's